Awe Universidad di Aruba conhuntamente cu Gemeenschappelijk Hof di Justitie di ACS y BES y tambe cu señora Jolien Schukking como huez di Internationaal Hof, dus Europees Hof voor de Rechten van de Mens, a organisa un encuentro informativo pa comunidad pa asina para keto na e importancia di derechonan humano. E periodo akinan nan ta celebra 75 aña cu e derechonan akinan ta existi y conhuntamente cu señora Jolien Schukking, pero tambe cu un panel di diferente experto, a para keto riba e tema akinan y tambe a reflexiona riba e tema aki. Diferente aspecto di importancia di derechonan humano a wordo papia, unda nan ta con nan a bin den esaki y tambe kico ta e rol di het Hof, den e caso akinan Europees Hof voor de Rechten van de Mens, den esaki pa salvaguardia derechonan humano. Cada persona a trece tambe di nan banda nan perspectiva, a para keto riba e tema economico, por ehempel, si ta asina cu si bo tin mas poder economico bo tin mas derecho, e retonan cu tin di haber cu, por ehempel, capacidad pa asina por percura pa personanan por tin acceso na nan derechonan, pero tambe e tema di concientisacion, con bo ta haci un tema asina importante accesibel pa comunidad, pa hobennan y esnan cu por ta no por bin universidad pa studia. So diferente perspectivanan a wordo intercambia awe. Con ta mira e futuro of e desaroyo di derechonan humano na Aruba? Esey ta un pregunta hopi hopi bisa profundo. Locual nos por a wak awe ta cu, por ehempel, Universidad di Aruba tin un papel importante den esey. Nan tin, por ehempel, un tienda di ley, nan ta duna, ban bisa, collegesnan riba e tema akinan, pero un di e puntonan cu a wordo treci dilanti cu ta hopi importante, cu salvaguardia derechonan humano ta un responsabilidad cu nos mester comparti cu nos tur. Cada persona den comunidad cu por tin habilidad di fomenta e importancia di e derechonan humano tin un responsabilidad pa cu esey. Asina a papia tambe cu mester por aporta pa haci procesonan mas eficiente den e caso akinan, pero tambe wak, por ehempel, medionan di comunicacion nobo pa asina por promove e importancia di e tema akinan y den e caso aki tambe pa Aruba.